Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. Azordi se debi karem kretien avek Merkredi de Sann. Bann fidel al legliz azordi ek zot fron marke par enn sign lakrwa ki sinboliz kominion avek Bondie. 40 zour karem ki ranpli avek devosion ek lapriyer. Nouvo minis devlopman indistriel, PME ek kooperativ, Navina Ramyad, inn pret serman dan State House azordi an prezans Premie Minis ek Prezidan Larepiblik par interim. Premie Minis dir se lokazion promouvwar bann madam a pli ot nivo dan politik osin gouvernman. Lor plan internasional, Premie Minis Lind, Shri Narendra Modi, inn zwenn Premie Minis Emira Arab Ini azordi pandan some gouvernman. Pandan sa rankont la, bann diskision ti akse lor ranforsman relasion bilateral, kooperasion dan lemond investisman ek dan plizier sekter. Madam, misie, bonswar. Azordi, Merkredi de Sann e karem kretien koumanse akot enn seremoni ki apel Inpozision de Sann, fer kot enn fidel marke par sign lakrwa lor zot fron. Dan lakour Sin Zozef dan Terre Rouge, enn lagrot finn inogire pou permet bann fidel vinn an kominion avek Bondie. Dan legliz Sin Zozef, Terre Rouge, gramatin, ti ena gran lafoul. Dan lasistans, sirtou bann ki pou repran larout. Trouv sa tan la avek Bondie avan Pak li inportan. Bondie, pou mwa, touletan, li form parti dan mo lavi depi batem. Touletan, mo swiv, vinn lames, bann bon aksion pou nouri mo leker. Vinn legliz e nou viv dan lapriyer, tou sinpleman. Nou bizin sanz inpe nou mantalite, les lekol la larg inpe, pa pran lalkol, pa pran lot, lot. Parski mo kontan sa zour Lesann la, nou bizin panse, pa kan nou dir koumsa karem, nou vinn met enn sinbol Lesann pou nanye. Nou bizin panse, nou sanz nou leker e nou pardone. Nou viv sa tan de karem la, nou kapav sanz nou leker. Ki parey kouma mwa, mo pa dan paros sa, mo dan paros Mahebourg. Kan mo pe travay Terre Rouge, mo vinn la pou asiste mo lames, mo kapav viv enn bon karem. Nou kapav sanz nou leker osi. Lazwa dakeyir Lapak avek li e nou fer nou enn devwar, koumadir, nou apros inpe pli pre de li pandan lekarem. Mo pou profit inpe, ki mo bien kontan 40 er. Mo pou profit pou mo fer mo 40 er, pou mo priye, ki sirtou mo'nn perdi mo garson enn mwa de sela, me mo leker bien gro ki mo'nn perdi mo garson. Mo pou met mwa dan lame Zezi pou sa pas bien. Abe, 40 er, se enn tan de penitans, de priyer e tou. Mwa, personelman, e se dan latradision, mo al enn tipe 40 er dan tou lezot parwas. E pou permet a bann Morisien viv sa tan de karem la, enn lagrot a proximite legliz ti inogire par Monsegner Jean-Michael Durhône. Enn sanktier kot repoz Lekris o tonbo. La, isi, nou devan enn sanktier ki Sin Sakreman sipoze depi 6 er dimatin ziska 6 er diswar. Enn lie ki kot tou bann pelerin, bann piblik kapav vinn priye toulezour. Pou ena dimoun ki bizin sa bann moman la pou vinn asize trankilman isi zot tousel, pou zot rekeyir zot, pou zot rakont zot problem, sa Zezi ki vivan la. Sa lespas la, li dedie a lapriyer e kot enn kartie an antie pou permet a bann Morisien vinn resours zot mem. Isi, dan lasapel Notre-Dame du Bon Conseil, dan Moka, bann fidel ti vinn trouv enn tan de rekonsiliasion avan Lapak. Exauce avec bonté notre prière. Dans ta tendresse, bénis les cendres, dont nous serons marqués en reconnaissant que nous sommes poussière et cendre et devons retourner en poussière. Lesann, nou trouv sa inpe dan osi bann text de Lansienn Alians, kot Bondie, enn profet, invit lepep pou fer enn tan de konversion, enn tan de penitans, savedir asiz lor lasann so, fer enn tan de penitans, koumsi pou retrouv inpe se semin ver Die. E pou nou, kouma azordi nou gard sa sinbolism la ki inportan, e nou mark lor nou fron lesann, lesann ki nou fer avek bril bann ramo, ki nou pou beni le wikenn de ramo, bann dimoun garde, epi pandan enn an, epi nou bril li, nou mark nou fron avek lesann. Savedir, lesann li pas par lefe, savedir li brile, hein, li brile, e kan nou mark li lor nou fron, savedir pou fer tom lesann inpe de nou fron, savedir lesann de nou pese, de nou bann egoism. Bann kretien de tou le parwas finn debit se matin sa tan de karem avek linpozision lesann lor zot fron. Sann ki rapel o fidel ki li lapousier e ki li pou revinn lapousier. Nouvo minis devlopman indistriel, PME e kooperativ, Navina Ramyad inn pret serman dan State House azordi. Swivan sa seremoni la, Premie Minis inn reponn a bann kestion lapres. Sef gouvernman inn anonse ki pou ena enn eleksion parsiel kouma inn prevwar dan lalwa avek kandidatir MSM. Li inn osi koz lor so rankontr avek Vikram Hurdoyal, akote li inn dir ki li pa pou fer okenn komanter lor so revokasion. Li dir ki li asim antie responsabilite apre ki finn pran sa desizion la. Mem si se enn desizion difisil, sef exekitif bizin mintenir bann prinsip. Konsernan nominasion Navina Ramyad, sef gouvernman dir se lokazion promouvwar ankor enn fwa bann madam a pli o nivo dan politik o sin gouvernman. Nou touzour oule anmemtan promouvwar ki ena plis madam partisip o pli o nivo de lapolitik e sirtou o nivo di gouvernman. Vwala, li finn enn lokazion, donk, pou osi promouvwar enn madam, donk, ki form parti di kabine. Donk, nonb pe ogmante. Les mwa profite pou fer enn sertenn koreksion par rapor a interpretasion ki zot, mo trouv bann pres ki'nn ekrir, met sertenn tit, pe dir ki mo'nn dir ki mo pa donn okenn rezon kan revok enn minis. Efektivman, me seki mo pe dir, kan mo demann prezidan pou revok enn minis, dan sa korespondans ki mo avoy li la, mo pa donn okenn rezon. Okenn premie minis pa donn okenn rezon. Me, etandone ki kan mo'nn gagn rankont avek Vikram Hurdoyal, li'nn dir mwa ki li, li pa pou al koz avek bann media, li pa pou al evok so bann pwin de vi par rapor a sa revokasion la. Donk, mo panse, ziska prezan, li elegan de mo par osi pou mo pa al etal tou bann rezon deryer sa revokasion la. Li, li'nn dir li desi par la fason de fer. Mwa, mo dir, mo asim antierman mo responsabilite pou sa desizion ki mo'nn pran pou revok li la. Mo asim antierman mo responsabilite. Kan ou revok enn minis, be, li fote alor? Ah, be, kan ou revok enn minis, bizin ena bann rezon valab. Pa fors enn tipe lame pou ena enn parsiel, ou ti pe dir eleksion ziska lot lane la, pou bizin fer. Pa fors lame pou fer enn parsiel, pou ena enn parsiel. Ki fer kestion fors lame, e dapre lalwa, donk pou ena enn parsiel, e donk, mo espere ki tou sa bann koze ki lopozision pe koze, sirtou mo pe koz lopozision parlmanter, e sirtou zot lider, be, mo krwar li lozik ki nou atann ki li pou vinn kandida dan sa. Destabiliz le gouvernman, anfin. Li pa destabiliz, antouka, li pa destabiliz mwa ditou. Parski mwa, mo fer mo travay avek konviksion. Mo'nn dir, mo ena sertenn prinsip, mo azir dapre sa bann prinsip la, e mo kontign mo larout. Ena le problem avek le minis pou nou revok li, eski dan lepase ou pa'nn finn koz sa? Si le moman nesesit ki mo vinn elabor lor sa revokasion la, mo ava dir. Dayer, mo krwar ou ti la yer, nou'nn fer enn rezional pou la sirkonskripsion nimero 9. Right? Mo espere zot inn pran zot kalkilatris, zot inn konte komie bann solda di parti inn deplase, inn vini pou soutenir le parti, pou soutenir mwa. Donk, antouka, mwa, mo kone ki lapopilasion panse, sirtou ladiferans ki ena ant nou ek enn lopozision parey. Donc, suite à la démission hier, démission du député Vikram Hurdoyal, membre de l'opposition, il disait qu'il y a une stratégie de haut port. Ki ou reponn a sela? Ou kone, lopozision, li pans tou kalite kiksoz ki enn stratezi de mo par. Mwa, mo redir, mo azir lor bann fe. Mo azir an fonksion de seki mo trouve. E antan ki enn Premie Minis, mo ena, mo redir, mo ena sertin bann prinsip ki gid mwa dan mo laksion. E kan ena pou pran sertin desizion, mem bien difisil, mo pran mo bann desizion, mwa. Mo pa pran bann desizion lor bann koudtet. Alor, mo les lopozision a zot bann refleksion ki zot fer. Parski ou kone, tou zafer ki arive, bon, sa se mwa ki'nn revoke enn minis. Me apar sa, tou zafer ki arive dan sa pei la, zot trouv mwa ena mo lame ladan, zot trouv mwa mem responsab, e sirtou lapopilasion pou ziz lor seki zot vre vizaz ete. Ou kone, mo'nn dir bann mask pe tonbe, depi komie tan bann mask pe tonbe, bann mask pou kontign tonbe. Dimoun pou trouv exakteman avek ki kalite dimoun zot pe gagn zafer. E dimoun va konpare osi, hein, avek mwa osi, avek kalite dimoun lapopilasion pe gagn zafer. Mo rapel, Misie le Premie Minis, ki an 2019, kan Lutchmeenaraidoo demisione, wi, ou dir ou pou al delavan avek enn parsiel. Wi. Hein, ou ti dir sa, hein, e apre nou kone ki'nn arive. E ki set fwa si, mintnan, ou pa pou fer mem stratezi? Be, ou kone, seki'nn arive dan lepase, li pa otomatik ki li replike mintnan. Nou gete. Donk, ou fer enn parsiel, se definitif, ou fer enn parsiel. Mo'nn dir pou ena enn parsiel. Yer, dan deklarasion lapres, ou'nn koz zafer parsiel, ou'nn mem dir koumsa, seki ena kouraz pou met enn kandida, ou'nn koz mem bann personn ki'nn konteste bann eleksion. Eski ou pe viz enn sertenn personn an partikilie, ou pe challenge kelkenn? Non, non, mo koriz ou. Mo pa'nn dir seki ena kouraz pou met enn kandida. Gete, dan enn demokrasi, sakenn lib pou met kandida. Mo'nn fer enn komanter par rapor a Navin Ramgoolam. Li ti poze dan sa sirkonskripsion la, li ti vinn dir ki eleksion inn kokin, savedir, an dot mo, li pe dir, dapre li, li pe dir ki li sipoze inn gagn eleksion, alor ki nou tou kone lakour, li mem pa ena kouraz pou al devan enn lakour, pou al konteste eleksion de trwa eli. Li mem pa ena kouraz. Kouma mo dir, enn poltron, enn kapon, enn bluffer. Right? Parski li nek koze, li nek zaze, apre, li pa al delavan avek seki li dir. Mwa, kan mo dir enn zafer, mo fer mwa. Right? Me la, mo panse li enn lokazion pou li. Tou sa ki li pe fer kanpagn, et cetera, li bon pou li. Li enn lokazion, alor nou atann ki li pou et kandida. Le MSM pou ena kandida? Me biensir, nou pou ena kandida. Alor, ou pran eleksion parsiel, ou pou ena kandida. Pandan enn seremoni remiz masinn koud a 75 fam dan Pont Lardier Community Centre zordi, Minis Servis Finansie Soomilduth Bholah inn reponn a bann kestion lapres an seki konsern revokasion ek demision Vikram Hurdoyal. Minis Bholah dir ki li solider avek Premie Minis ek parti. Li dir ki li serin fas a enn evantiel eleksion parsiel dan sirkonskripsion nimero 10. Lapres finn gagn lokazion koz avek le Premie Minis. Le Premie Minis finn avans seki linn avanse. Lotorite e, kouma dir, prerogativ pou nom toudabor enn minis, me osi pou revok enn minis, li res ant lime di Premie Minis e mo krwar tou dimoun respekte sa. Le Premie Minis ena lerezon ki li ena, e donk, nou solider avek le Premie Minis. Le Premie Minis finn dir Le Matin Aujourd'hui a Réduit ki definitivman pou ena enn parsiel, parski li prevwar, lakonstitision li prevwar ki kan enn manm de Lasanble li demisione, ebe, bizin enn parsiel. Avek enn Premie Minis ki enn stratez toudabor, me osi enn gran travayer, enn Premie Minis ki kontan so pei. Lavenir di MSM li rasire, e sirtou nimero 10, toultan nou finn amenn bann rezilta ki bizin atann. Eleksion la dernie, 2019, kisannla ti mo adverser, e get rezilta. Donk, ou pe abord parsiel ou eleksion zeneral avek enn serenite, pe inport ki sa. Serenite total, an solidarite avek le parti e sirtou avek le Premie Minis. Navina Ramyad inn vinn minis devlopman indistriel, PME ek kooperativ. Li finn pret serman zordi devan Prezidan Larepiblik par interim, Eddy Boissézon. Enn seremoni ki finn deroule an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Ansienn Chief Whip dir ki li onore pou konfians ki finn plase dan li e ki li fer parti parmi bann madam minis o sein gouvernman. I, Navina Ramyad, do solemnly affirm that I will be faithful and bear true allegiance to Mauritius according to law. Se devan Prezidan par interim de la Repiblik, Eddy Boissézon, ki Navina Ramyad finn pret serman azordi gramatin dan State House dan Redwi. Parmi bann invite, ti ena Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth e bann lezot parlmanter. Navina Ramyad, nouvo minis devlopman indistriel, PME e kooperativ. C'est la reconnaissance du Premier ministre pour les dames. Je remercie le Premier ministre ki linn fer konfians, linn donn mwa enn responsabilite pli avanse. Mo pou fer tou pou ki mo debout a so expectation e a expectation de la population. Mo tre onore ki mo gagn sa portefeuille la. La, mo focus pou et ki mo met enn tipe plis de dynamisme dan le sekter, parski le gouvernman pe donn boukou, boukou d'incentive pou bann SME. Navina Ramyad finn lans li dan domenn politik bien zenn e li finn okip diferan pos avan ki li eli an 2019. An 2019, si Pravind Jugnauth inn rekonet ki mo kapav, antan ki madam, reprezant lapopilasion, li donn mwa, ofer mwa enn tike. Alor, mo'nn eli 2019 ziska mintnan, mo ti pe tenir la responsabilite de Chief Whip. Mintnan, minis, se enn lot responsabilite. Navina Ramyad atribie so sikse sirtou a so bann paran ki li dir finn touzour soutenir li dan so bann demars. Navina Ramyad siksed a Soomilduth Bholah ki finn gagn portfey servis finansie ek bonn gouvernans. So priorite se pourswiv bann inisiativ ankour pou konsolid repitasion Moris antan ki sant finansie internasional. Mahen Seeruttun, li pe okip portfey minister agro-indistri ek sekirite alimanter. Parmi so bann dosie prioriter, bann mezir ed gouvernman pou ed bann planter ek elver ki finn afekte par siklonn Belal ek sekirite alimanter. Toudabor, mo bizin remersie le Premie Minis, inn fer mwa konfians e inn donn mwa sa portfey la, enn portfey ki osi inportan, le servis finansie. Li enn lour responsabilite parski nou bizin rapel le dernie zane kouma nou'nn pas par bann moman difisil, me mo bizin osi dir le travay ki'nn abat par mo predeseser, lezot bann minis, le minis de Finans, me sirtou lapwi di Premie Minis pou nou redor limaz de lil Moris kom enn sant finansie, me osi fer de sort ki nou kapav et konpetitif, parski ena plizier sant finansie ki pe emerze. Mo kapav site osi le Gujarat International Financial Tech City, e donk ena Singapour e ayer. Donk nou bizin kontigne inove, ofer bann prodwi a bann investiser. Pou mwa, se enn minister ki krisial. Li inperatif ki nou kontigne promouvwar laprodiksion de bann frwi e legim a Moris, pou ki nou kapav asir sa food security la. Nou bizin esey kontigne lor lamem vwa par rapor a sertin bann proze ki ti deza inisie. Ena kelke priorite, sirtou la nou fek pas par le siklonn Belal e osi avek lasezon de gros pli, inondasion, finn ena kanmem pa mal de dega koze a lakiltir vivrier. Mo panse enn de bann priorite, se zisteman retablir enn tipe laprodiksion. Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. Communiqué du ministère de l'Intégration sociale, de la Sécurité sociale et de la Solidarité nationale. Modalités de distribution de colis alimentaires. Suite au communiqué du 12 février 2024 émis par le ministère de l'Intégration sociale, de la Sécurité sociale et de la Solidarité nationale, il est porté à la connaissance des familles affectées par le cyclone Belal qui ont rapporté le cas à la police qu'il y a eu un changement de la modalité de distribution de colis alimentaires. Afin d'aider davantage les familles affectées par le cyclone Belal qui ont rapporté le cas à la police, la distribution de colis alimentaires sera faite à domicile dans les jours à venir. Lor plan internasional, Premie Minis Indien Shri Narendra Modi inn zwenn Premie Minis Emira Arab Ini, Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, dan Dubai azordi pandan some gouvernman. Pandan sa rankont la, bann diskision ti axe lor ranforsman bilateral, kooperasion dan lemond, investisman. Nou get aster la nouvel letan, aswar ek demin matin letan pou mi kouver dan lest, lesid ek lor bann oter. Demin apremidi lesiel pou vinn niaze avek bann lapli. Soley pe leve demin 6 er e kouse soley 18 er 47. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.